Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo rekan-rekan mahasiswa UT dimanapun Anda berada, semoga selalu dalam keadaan sehat dan tetap semangat. Ya, hari ini kembali lagi berjumpa dengan saya pada sesi yang pertama kelas tutorial online mata kuliah Public Speaking. Ya, teman-teman sudah punya buku ini? Ya, jika lo sudah punya buku ini, silakan Anda sudah mulai bisa membaca materi yang pertama, yaitu tentang pengertian dan juga sejarah public speaking. Ya, adapun yang menjadi pembeda antara public speaking dengan komunikasi percakapan pada umumnya adalah bahwa public speaking adalah seni berbicara di depan publik, sehingga perlu disiapkan dengan matang mulai dari bahasa, pesan yang disampaikan, sehingga nantinya tujuannya pun bisa tersampaikan dengan baik. Ya, adapun sejarah public speaking salah satunya adalah dilandasi oleh seni retorika yang diperkenalkan oleh Aristoteles dengan 3 konsep yang penting, yaitu ethos, pathos, dan logos. Secara lengkap, teman-teman bisa membaca pada buku BNP Public Speaking tentunya ya, dan juga saya harap teman-teman juga bisa saling berpendapat, bertanya, dan juga berdiskusi pada diskusi yang pertama yang telah disediakan. Demikian teman-teman semuanya. Saya harap di sesi pertama ini kita sama-sama bisa meluangkan waktu di tengah kesibukan teman-teman dalam beraktivitas tentunya, untuk tetap semangat menyelesaikan dan ikut kelas tutorial online ini hingga selesai nanti. Demikian teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.